Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mengawali perjumpaan kita pada pengajian kita malam ini, Pak Ibu, tabe, saya mengajaki untuk bertasbih dengan mengucapkan kalimat subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Sekali lagi. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Siseppa. Subhanallah, walhamdulillah. Masya Allah. Narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man qala subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar, kataballahu lahu mi'ata alfun hasanah." Satu kali mengucapkan kalimat ini, Pak Ibu, tabe, naoki Puang Allah Ta'ala okko ri sesena mi'ata alfun hasanah, 100.000 appalang. Masya Allah. Alhamdulillah. Tania ternyata makkada appala bawang nalengngi Puang Allah Ta'ala. Wa maha anhu mi'ata alfun sayyi'ah. Nigi-nigi puada iya adaiwi satu kali, naddampengiwi dosata Puang Allah Ta'ala mi'ata alfun, 100.000 dosa napalollo iya rakkadai. Insya Allah. Jadi aja tacarebeangiwi, aja tapandang entengi iye appae. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ahabbul kalami ilallah arba'ah." Engka eppa kalima ada-ada kaminang napoji Puang Allah Ta'ala, ternyata iyana onnangngi, Pak. Subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Jadi idi pakantoro'e menuju kantor, sesekali kita mengucapkan subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, Allah. Lettu siki ko kantorota, degaga tajama-jama to sanre-sanre, mappelo toni, tateppu toni subhanallah. Idi pagalungnge, idi paddare'e. Iya. Menuju galung, menuju dare. Iya. Tapi degaga apa galung ke? Iya. Omega. Oh iya, tahu, Pak. Menuju galung, Pak, we, Masya Allah. Sesekali kita hiasi lisan kita ini, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha. Tuda-tuda sikio kopi taunna galungngi, to sanre-sanre mappelo, engka toni kopi yolota, Masya Allah. Subhanallah, itangnga ero mabela ero. Subhanallah, walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Barang siapa yang membaca dalam pertengahan beraktivitas, asa to panritata, nigi-nigi puade eppae dalam beraktivitasnya, maka insya Allah napabbarakka itu jama-jamanna Puang Allah Ta'ala, iyatu engkae najama ri wettu engkana napuada iya rakkade. Alhamdulillah. Jaji namu iya, iya nasiddi we tabawa liuse, tapi tapalani je sebenarnya iparingarangi mi. Iya, tapahanni je sebenarnya. Deh. Silessureng malebbiku nania tomatoa malebbiku engkae hadir. Bahkan makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang mengamalkan ini sebelum dia tidur, insya Allah. Jadi matu, coba-coba kita amalkan. Apa kata Rasulullah? Barang siapa yang mengamalkan ini sebelum dia tidur, sekalipun sebanyak bui dosanya yang ada di lautan, kata Rasul. Ini hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi. Namuto pada eganna busana wae tasi'e dosana. Yaddampengi toi okko Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Itu artinya ya ko engka ki puada iye arakkadewe, lalu kemudian pada malam itu kita meninggal dunia. Masya Allah. Berarti kita meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Ini nih, Pak. Bahkan ri wettunna bainena Nabitta Aisyah melo matinro, yobbi okko Nabitta. Ya Aish, iyatu Nabitta, Pak, de nengka nobbi asenna bainena secara langsung. Iya. Ya apa je idi? Iya. Jadi tabe, ternyata salah satu pahala seorang suami dalam rumah tangganya ketika dia memanggil sayang istrinya. Masya Allah. Iya. Jadi ampai dalam keluarga kita, iya ko yobbi i bainewi harus dengan panggilan sayang, sebab itu adalah anjuran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah. Iya ko Pak Haji Agus, aga to bikangi ibu e, Pak Haji? Kenapa, ayo Pak Haji? Iya? Oh, sayang. Masya Allah. Pahala ternyata, Pak, itulah sehingga pernikahan itu adalah ibadah terpanjang. Nasaba magi, ternyata memanggil sayang saja istri itu adalah pahala dalam rumah tangga kita. Sumber pahalanya seorang suami dalam rumah tangga, ini. Ampai Nabitta, "Ya Humaira, ya Aish." Iya, de nengka, ya, ampai wajar iya ko makurang ajar baineta okko idi. Magi, yobbi tania senna. Oi, makkeda baine naga. Kama koro, Pak? Coba garapai. Iya ko tobbi baineta makkeda, "Oe," pasti ase pi nada suarana idi. "Oe, aga?" Coba. Alaka jo landu, "Iya, tajani." Engkai handue na dempara bawami. Engkai. Tabe, tabe, Pak. Tapi coba garapai. Bangsana Pak Jago sana. Sayang, Masya Allah. Pasti nada suaranya seorang istri, ye, yawai. Dia kena kuah, Pak Imam. Tabe. Besti, Masya Allah. Kebetulan saya punya nama itu, Pak, nama channel. Kebetulan tapi ada kamera. Alhamdulillah, saya punya channel Besti. N, N Nukman, jadi tania Lukman. Nukman Besti. Iya, jadi tabe pae milo tulung ya ko meloki matinro-tinro matu. Tabuka-buka, taka-takatanni HP ta, tabuka gare YouTube pae. Nappa tauki Nukman Besti, Masya Allah. Engkani tu okko tu, Pak, videoku tu, Pak. Tabe milo tulung apa? Jangan lupa like, comment, and share, dan subscribe. Iya, ta subscribe, Pak, tabe. Kalau kita subscribe, Pak, Ibu. Bu. Oh, matinro ini, Bu. Oh, tapi, Bunda, iya ko ta subscribe, itu artinya kita sudah bersedekah di dalam channel Nukman Besti. Saya doakan ki panjang umur, luas rezeki kita. Amin, ya rabbal. Torrewasi. Jadi, iya ko yobbi iya senna baineta dengan panggilan sayang, ternyata itu bulan pahala. Jadi, makkedai Nabitta, "Ya Aish." Makkedai bainena Nabitta, "Magaro sayang, sebelum engkau tidur, wahai istriku, aja mumatinro sebelum mupigau'i eppa passaleng." Makkedai bainena Nabitta, "Agaro sayang, aja mumatinro ndi sebelum mupatemma'i korangnge." Itu, itu, itu. Ini biasa nih kapan tamalkangngi? Iya, bacai surah Al-Ikhlas. Iya, kul-kul. Iya. Tabaca surah Al-Ikhlas sebanyak tiga kali sebelum tidur. Artinya kita sudah mendapatkan pahala pada iya ko patemma'i korangnge. Iya. Jadi makkedai Nabitta, "Aja mumatinro ndi sebelum mupatemma'i korammu." Makkedai Aisyah, "Yulle moga je pale patemma'i na cakkarudduni?" Makkedai Nabitta, "Cukup engkau membaca surah Al-Ikhlas." Ya ko de tapalai surah Al-Ikhlas, maja na macet-macet ya mai. Ya, cek, ya. Yang kedua, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Aja mumatinro ndi sebelum naddampengi dosamu sininna wawangnge okko lino. Insya Allah. Dengan cara bagaimana? Dengan cara mengucapkan astagfirullahal azim. Akkatellu to. Ya, jadi magampang mi. Yang ketiga, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Jangan engkau tidur sebelum para nabi memberikan syafaat kepadamu." Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakni dengan bersalawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina. Meloki pakekangi Sayyidina, kanja. Degaga Sayyidinana, kanja. Aja situ mappangewangi mi gara-gara Sayyidina mi. Magi? Ipudangngi ro sideppeta, "He, salawat pokko iko mupake, neraka itu." Sisalaki tu, sisalaki. Nasaba magi? Tangkalinga massalawat degaga Sayyidinana. Padahal makkutana sahaba'na Nabitta, "Ya Rasulullah, magi ro alebbirenna salawa'ta engka Sayyidinana sibawa degaga Sayyidinana?" Makkeda Nabitta, "He, he, he, pada-pada mui mbo alebbirenna okko ri sesena Puang Allah Ta'ala. Aja si mappangewangi mi." Ini. Ya, jadi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Iya. Namu degaga Sayyidinana. Engka sitau millau ibu-ibu, "Ustaz, wedding ga sisenna?" Aja ni pakkulingi. Wedding. Allahumma salli ala Muhammad. Iya, engka si ibu-ibu makkeda, "Ustaz, engka ga jero salawat maponco-ponco ini ro? Laingngi na iro, engka." Iya, sallallahu alaihi wasallam. Ih, makkutana si makkeda engka moga laingngi ponco-ponco ini ro, Ustaz. Karaka engka. Sallu alaihi. Massalawat mato tu. Sallu alaihi. Ih, makkutana si makkeda engka mopa ga salawat ponco-ponco ini ro, Ustaz. Laingngi. Akkaraka engka mopa kuttu. Teppu bawang ni asenna Nabitta Muhammad. Salawat mato asenna itu. Iyanatu to riolota, Pak, tabe. Yakko mabuang eppona to riolota, apa naseng? "Eh Muhammad, magi kasi eppoku?" Yakko engka nangkalinga magaruru, "Eh Muhammad, agaro?" Ternyata iyaro to riolota, Pak, wajar ko malampe umuru'na, ternyata selalu berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ih, Muhammad mi tuli napau. "Eh Muhammad, agaro? Eh Muhammad, magiro?" Iyatona to riolota, najarang malasa. Ih, na iyatona je idi makkokkoe. Nappai 40 taung umuru'e, kombinasi ni lasai, komplikasi maksudnya. Kombinasi. Engka maneng ni je bolai wae. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engka hadir. Kemudian kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Aisyah, aja mumatinro ndi sebelum mujamai hajji sibawa umrah." Masya Allah. Makkeda ya Aisyah, wedding gaje pale. Makkeda Nabitta, cukup engkau mengucapkan subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Iyatu appalanna pada moi iyako mupigau'i hajji makkotoparo umrah. Pole manenni Makkah, Pak? Pole manenni umrah? Oh, sesa. Ayo, Bu. Ayo, Bu. Pole manenni umrah? Tabe hello lalo ki umrah. Yakko lisuki matu bolata pudangi bapakna, "Weh sayang, melo ko lo umrah." Tabe tapassa-passai, Pak. Iya. Tapassai. "Ustaz, iya tu lo umrah, Ustaz, dui mega pa." Weh, salah pahangi. Ye, salah pahangi. Ko makkedaki dui mega pa, dui pa itu, Ustaz, ko melo ki lo umrah. Weh, de. Iya tu tolloe Makkah, tau mahajji sibawa umrah, tapi aja na tau mahajji. Pa iya ko mendaftar ki makkokkoe we, lato-lato pi nappa to menre. Aja na. Iya. Cukup umrah. Iya. Jadi tabe, iya tu to megae duina, iya tu tollo Makkah, tania to megae duina, tapi tau yobbi e ko Puang Allah Taala. Iya. Nasaba iya ko meloki maccurita makkeda to mega duina, karo bali bolaku pae. Okko Penrange, tellu tingka bolana, Pak, makai ko tona, mega waramparanna. Tapi depa nalo Makkah lettu makkokkoe, maga, Ustaz? Cina. Wah, de memang najokka itu, Ustaz, apa Cina? Iya pale helengnge si. Tapi pai. Mudah-mudahan itu kapagaga oke. Engka tau, Pak, makkamaja 285 juta. Tapi nasaba tania panggilanna Puang Allah Ta'ala, okko ija dan palisu. Tapi, Pak, baru-baru? Iya. 300 juta mala nawaja. Tapi nasaba depa nayobbi okko Puang Allah Ta'ala, magai. De na haji, ipalisui. Tuntuni tu dimu. Nalariang travel. Bahkan kasusnya ternyata iyaro alamae wi, setelah diselidiki oleh polisi, wih, alamat hotel dan bukan alamat yang sebenarnya. Makkamaja i 285 juta. Itu artinya bahwa orang yang ke tanah suci melaksanakan haji dan umrah, tania to megai dina. Tapi tau yobbi e ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai ya ko loki Makkah, satu talbiyah yang selalu kita ucapkan, labbaik Allahu, iya. Labbaik Allahumma labbaik. Eh Puang, angkana eh. Angkana Puang eh, saya sudah memenuhi undanganmu ya Allah, angkana. Labbaik la syarika laka labbaik. Maki. Wasengi melo kana selle maccerama. Apa sila-sila. Iya. Iya. Jadi tai pai de tu ku mai tau ko de ku massampajangi satawi melo tulung amaraja. Ko pudang alena tomatoakku e, jago si makkeda, de tu massampajang iseng, kebetulan engka acara okko Pinrang. Iya. Na, iya, tawassa'na tu je Pinrang mangobbi, na melo lalo na batalkan iwanni. Nasa telepon jolo panitiana itu, Pak Ustaz. Baru weddingi Kamis depan pi pappengajian setiap hari Kamis, kapan itu, karena iya narupang. Telepon Pak Jago, sudah sapura poni ji.